Tuni Nipi Siangtho hong zangsak i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Pasian in ah cidamna hong pia in khatvei ni thak hun thak i muh theih pen sum le pai tawh i lei zawh loh Pasian hehpihna thupha ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hi hang. I omna ciatciat ah Topa in ah i kisap le i lunggulhna thupha hong pia kim ta hen. Amen. Tuni gen dingah kong teel Lai Siangtho hong sim masa ning. James a lian 1 a neu 2 panin ah 4na ciang sim ning. Sanggamte aw, thuhaksa tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kizetna na thuak zawh uh ciangin na kip nading uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kip paisuak nadingun na ngaihsun un. Hih Lai Siangtho tangbulphuh in ah a thulu dingah kong koih bang hiam cih leh, Khazih sungah a cingtak, ahih kei leh Kha sungah picinna cih thulu siksan in ah tuni in ah Pasian kammal a sau lo khat in ah thalak khopna nei ding hi hang. Topa in ah a kammal tungtawn in ah mimal kim thupha hong pia hen. In Kha sungah picinna ahi zongin, leitung nuntakna sungah picinna ahi zongin, hih pen i kisap mahmah hi in ah, Khristian hi ta lehang, hi ta kei lehang, Pasian um ta lehang, um kei ta lehang, Pasian nasem hi ta lehang, leitung nasem hi ta lehang, hih picinna cih kammal pen i nuntakna sungah i zat theih ding a thupi mahmah hi hi. Bang hang hiam cih leh picinna zui in ah hong kisetsan hi a, picinna zui in ah muanna a kingah hi mawk hi. Picinna i neih theih kei leh kuaman zong hong muang zo lo ding ahih manin, mite muanna i ngah leh ei a ding i lungdamna hi a, mite muanna i ngah leh mi tampi takte a dingin ah zong nasep theih nading i gam zai semsem ding cihna hi hi. Ahi zongin ah hih picinna pen a haksa mahmah hi in ah, kei mahmah in zong haksa ka sak pen, mi kim in zong haksa a sak hi kha dingin ah ka um mawh hi. Picing taka kalsuanna i cih pen thupi mahmah in ah, a picing mi khat in hong hopih tak ciangin ah nuam mahmah, nuam kisa mahmah hi. A picing mahmah innkuan khawngah zin i va tun tak ciangin ah nuam mahmah hi. A picing mahmah khin mi khat tawh i kikhol tak ciangin ah zong nuam kisa mahmah hi. A picing mite hopihna le kithuahpihna nuam hi napi in ah, ahi zongin ah ei nuntakna sungah i zatkhiat ding pen hamsa kisa mahmah mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i zang thei khin pah ahih kei zongin ah kisin toto ding cih lunggulhna tawh hih Khazih sungah, ahih kei leh Kha sungah picinna cih thulu a teel hi hi. Khristian kum 10 i phak khin ahi zongin ah, Khristian hihna sungah kum 40, kum 50 i phak khin ahi zongin ah, kum bangzah sung Khristian upna sungah om cih pen picinna hi nai lo hi. Korin pawlpi mite pen Jesu a um a sangte hi a, ahi zongin ah picinna nei het lo mawk uh ahih manin ah Paul in deihtakin ah thuhilhna zong Korin pawlpi mite kiangah deihtakin ah na na gen hi. Note in antak ne zo nai lo na hih manun nawitui ka hong tulh hi, ci hi ve. A picing thei nai lo Khristiante pen Paul in ah naungek tawh na genteh hi. Korin pawlpi mite in ah Jesu ka um hi, Jesu ka sang hi a cih hang un ah a dinmun uh, a kalsuanpih uh, a nuntakpih uh, nisim gamtatnate pen Khristian sungah picinna ciang ban nai lo ahih manun Paul in ah antak piakhuai nai lo hi. No pen naungek sen na hih manun ah nawitui tawh hong kivak phot ding kisam hi, ci-in ah Korin pawlpi mite kiangah limtakin ah na na gen hi. Peter in ah bang na gen hiam cih leh a lian 3 a neu 18na sungah, hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrih theihna thu ah na khangto semsem zaw un ci hi. Tuhun Khristiante bek hi lo in ah tanglai nungzuite hun lai pek nangawn in ah Khazih sungah, Kha Siangtho makaihna sungah picing taka kalsuan nading pen sawltakte in zong deihtakin ah na na hanthawn in ah na khantoh nading uh pen leitung hauhna sum le paite hi masa kei. Ahi zongin ah Pasian hehpihna, grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Hehpihna thu le Topa Honpa Jesu Khrist sungah na khangto semsem zaw un ci-in ah Peter laikhak a lian 3 a neu 18na sungah kiciantakin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih khantohna, ahih kei leh picinna i cih pen i nuntakna sungah Pasian tawh kizopna sungah a thupi hi bek lo a, leitung i nuntakna, mi tawh kithuahna, mi tawh omkhopna, mi tawh nasepna sungah zong a thupi mahmah kammal le zat ding a thupi mahmah ahih manin, tuni-in ah i zang siam pah kei zongin ah, kicing takin ah i gamta siam pah kei zongin ah, hanciam ni, zat zawh nadingin ah tha la ni ci-in ah a kipulak nuam i hi hi. Leitungah mi a kum khangkhang napi-in ah ama pi a khang thei khol lo zong mi om tham hi. Khazih sungah Khristian hihna kum tampi tak pha ta leh kha nuntakna a picing thei lo i cihte pen tua tawh a kibang ahi ve. A kum pen kum 30, kum 40, kum 50 pha ta leh ama i mel pen kum 5 gual, ahih kei leh kum 10 gual khawng a pha ciuciau mi zong om mawk hi. I thu upna sungah, Pasian sungah, i Khristian nuntakna sungah Topa in ah tua bang dingin hong deih hi lo in ah, i kum a khantoh mah bangin ah i sunglam panin ah i kha i dinmun, i kha nuntakna zong a khang toto, a khang toto dingin ah Pasian in ah hong deih, hong deihsak hi mawk ahi ve. Tua hangin ah tuni-a hih danin ah biakinn sap in ah, biakinn lam in ah i kikhop detna pen kimuhkhopna maimai hi lo in ah, Jesu Khrist theihna sungah i theihna mahmah khangto a, tua khantohna in ah i nuntakna picinna i neih theih nadingin ah biakinnte a kilam hi mawk hi. Khazih theihna sungah i hat semsem nadingin ah i nuntakna in ah picinna lam man uh a, Jesu Khrist i bat dong hanciamna i neih theih nadingin ah tuni-a sum tampi tak bei-a biakinn i lamnate, biakinn i sapnate pen sungah i khantoh nading, i khantoh theih nading lunggulhna hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i na biakinn tawh, ahih kei leh na pawlpi tawh limtakin ah kizopna na neih khak ding pen thupi peuhmah hi. I pawlpi sungah sia bangzah pha ci-in ah kidong leh a thei lo zong om kha mai ding hi hang. Pawlkhatte biakinn lian mahmah, mi zong tam ahih manin ah sia khat le nih bek hi lo in ah a sawm a sim bang nei ahih manun, pawlpi mi khat i hih leh kua teng Pasian nasem nei hiam, tua sia in ah bang sem hiam cih ciang dong nangawn i theihna pen Khazih sungah khantohna nam khat mah hi a, pawlpi tawh a kizom lo peuhmah in ah tuate gen thei lo pah lian ding hi. Tua ahih manin ah, sia bangzah nei, siamah bangzah nei hi bek lo in ah i pawlpi in ah bang sem hiam, i pawlpi in ah bang planning nei hiam, i pawlpi in ah masuan lian pen bang hiam cih ciang dong nangawn in ah i theihpih ding pen thupi a, tua ciang i theih kei leh pawlpi tawh kizopna thanem mahmah mawk ahih manin i kha nuntakna zong picing ngei lo ding cihna hi mawk hi. Tua ahih manin ah a picing nuntakna i lunggulh a, picing a i kalsuan nop leh a kisam ciang theihhuai a kilawm ciang, pawlpi mi khat hihna tawh a kilawm ciang khat mah thei a, tua ciang i theih leh i kha nuntakna zong a kilawm ciang khat mah khangto cihna hi mawk hi. Biakinn sungah bang om hiam, pawlpi in ah bang sem hiam, bang ngimna na hiam cihte khat nangawn i theihpih loh pen i kha nuntakna zong khantona om ngei lo ding cihna hi. Tua hi-in ah tua teng pen thupatna i gen hi-in ah, zan in ah zong Facebook ah kong khah khin a, tampi gen lo ding hi hang. Tu-in ah ban paisuk lei hang, bang gen, bang tawh pan nuam hiam cih leh tuni a i thugen ding pen kha sungah picinna ahih mah bangin ah picin lohna tawh kisai thu nih thu thum khawng gen masa ding hi hang. Khatna picinna ahi lo, khatna bang hiam cih leh kum tam manin ah kha sungah picinna hi lo hi ci-in ah pulak masa nuam hi hang. Picin theih nadingin ah hun piak kul a, picin theih nadingin ah tha le ngal mahmah zong hanciamna tampi tak kisam mawk hi. Ni khat ni nih thu a picing vat cih bang leitungah kuamah om lo hi. Luka lian 2 a neu 52 i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Jesu mahmah zong, Jesu a pumpi le a pilna khang a, ama gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topa Jesu mahmah zong a neu a kipatin ah a tangthu na ki-record to ahih manin ah i Lai Siangtho in ah Jesu a pumpi le a pilna khang a ci ve. Pumpi khangin a pilna khang kei leh mi bat lohna nam khat hi mawk hi. I pumpi khangto in ah, i pilna zong khangto in ah, i gamtatna in ah Pasian le mite lungkimna a piang ahih kei leh zong, tua zong a kisam khat om veve cihna hi mawk hi. Topa Jesu khanzia pen a pumpi le a pilna khang a, tua in ah Pasian le mite lungkimsak semsem hi cih thu ahi hi. Ute naute, tuni in ah i kideihsak le i hanciam ding bang hiam cih leh, i kum a khat mah bangin ah, i kum, kum khat khit kum khat a tamto semsem mah bangin, i theihna le i muhna zong a zai semsem mah bangin, tuate hangin ah Pasian lungkimna le i veng i paamte lungkimna ahi ding pen nakpi takin thupi hi. Mi pawlkhatte a pilna khang semsem in ah, mite tawh kisia semsem in ah, a theihna khang semsem in ah, hazatna lian semsem cih bang zong mihing kiom thei mawk hi. Tu-in ah Khazih sungah u le nau eite pen i pumpi khang in ah i theihna a kibehlap semsem le mite lungdam nading, Pasian lungdam nading ahi semsem ding pen nakpi takin ah thupi peuhmah hi. Tua in ah hih mun ah i phawk ding khat bang hiam cih leh, kum tampi tak, kum 70, kum 80 i nungta zongin ah i kum a tam hi a, ahi zongin ah i kha nuntakna pen naungek tawh a kibang zong om thei veve hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kizopna, pawlpi tawh kizopna om lo ahih manin, Jesu i theihsam hangin, Jesu i pulak theih hangin ah Pasian tapa hi cih ciang i theihna pen khantohna hi nai lo hi. Tua ahih manin ah kum 50, kum 60, kum 80 i phakna hangin ah i kha nuntakna picing venvan cih om cihna hi lo mawk ahih manin ah, tuni in ah i kum a khanto mah bangin ah i kha dinmun le i nuntakna zong Pasian theihna sungah a khantoh semsem ding pen tuni in ah a kihanthawn nuam hi hang. Nambat nihna bang hiam cih leh, kha sungah khantona ahi lo. Nambat nihna ah a pualam muhna, a pualam kizepna. Pasian thei het lo khat nangawn zong pen deihtakin ah hong kizem henla, Lai Siangtho hong tawi pong leh ahi ding tawh kibang hi. Pasian um mahmah hi napi in ah thu zong a ngen thei lo khat, la zong sa thei lo khat ahi phial zongin mate, biakinn a tung ngei het lo khat nangawn zong hong kizem sim pian leh ahi ding mah tawh kibang hi. Ahi zongin ah a sungtawng taktak ah a pualam kizepna zah in ah Jesu a theihna niam mahmah in ah Khazih sungah khantohna om lo ahih manin ah ama kum, kum 50, kum 60 a pha phial zongin ah a theihna pen dena i gen ahi Peter sungah naungek, nawitui bek a ne lai, naungek testen in ah Jesu a theihna tua ciang bek in ah a om thei mi zong om kha thei mai ding hi. Tua in ah paunak khat na om in ah tua in bang gen hiam cih leh, laibu khat na muh teh a tuamna cover tawh thu khen kei in ci hi ve. You can judge a book by its cover. Laibu pen a kawm hoih mahmah in ah, ahi zongin a sungah thugina lua zong om khol lo thei. Ahi zongin ah laibu pawlkhatte pen a kawm hoih gemgam ta kei leh a sungah thumanpha tampi tak om thei mawk hi. Tua in ah i Khristian nuntakna zong a pualam kizepna bangbang puan i silh lai phial zongin ah etlawm lenlan ta kei leh a sungah Pasian thu tawh kidim a, a na khangto mahmah mi zong na na om thei hi. Pawlkhatte a pualamah kizepna zong hoih mahmah in ah, zong style mahmah ta leh a sungah Pasian a theihna, Khazih sungah a nuntakna pen nawizu bek a ne lai kum tampi a pha khin mi zong om thei hi cihna hi. Tua ahih manin ah picinna pen a pualam kizepna, mate, Lai Siangtho tawi lenlanna zong hi pah khol lo in ah sunglam pan ah a pusuakkhia hi zaw hi ci-in ah gen nuam hi hang. A thumna picinna ahi lo. Thumna in bang hiam cih leh zawhna khat peuhpeuh zong pen kha sungah picinna hi lo hi. Zawhna ka cih tak ciangin ah Lai Siangtho sang pan zawhna zong hi kha ding hi. Ahih kei leh tentan, Z2 tentan ahi zongin ah, ZC tentan ahi zongin ah, tentan khat peuhpeuh kahna panin ah hong letmat i ngahnate a gen nuam ka hi hi. Tentan va kah lecin na let tungah ni tua zah sung tentan hunbi teng kah hi ci-in ah tentan letmat hi a, hih nu hih pa pen mi picing hi. Kha sungah picing, picinna hi ci-in ah letmat a ngah pen om khol lo kha mai ding. A om leh zong tawm mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i letmatte, bang tungah, kawm tungah i suante pen picinna letmat hi lo in ah, kha sungah picinna letmat hi lo a, tuate pen mihingte i ciaptehna, recognize, mite i hong ciaptehna hi in ah, a sia hi lo hi, hoih mah hi. Ahi zong i gen nop in bang hiam cih leh letmat 30, 40 i nei phial zongin ah tuate pen picinna hi lo hi. Kei bang Malaysia sang sia tentanna bekbek ah letmat 20 val ngah ta hi. Letmat 20 ka ngah hangin ah tua pen ka picin man a ka ngah hi lo a, tentan va kah ka hih manin ah ka va kahna hangin ah, ka va kihelna hanga hong kipia letmat ahi hi. Tua mah bangin ah nang zong hong letmat, letmat 10, 20, 30 a nei tampi tak om ding hi hang. Tuate pen leitung i hong ciaptehna, hong recognize na hi in ah, picinna hi nai lo hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin Khazih sungah picinna taktak bang hiam cih tu-in ah gen ding hi hang. Tua i gen ahi, i kum tam man a picinna a kinei hi lo hi. Nihna, a pualam kizep siamna zong picinna hi lo hi. A thumna, gualzawhna letmat 10, 20, 30 i ngah venvan phial zongin ah picinna hi nai lo hi cih thu hi. Tua ahih leh picinna i cih bang hiam? A tomin dawng ni ci leng picinna i cih pen gamtat luhekna, character hi mawk hi. Picinna i cih pen gamtatna hi a, D.L. Moody in bang na ci gen hiam cih leh, character is what you are in the dark. Gamtatna i cih pen nang kia a khuamial sunga na om dan ahi hi ci ve. Tua ahih manin ah gamtatna i cih pen picinna hi mawk ahih manin, nang kia na om tak ciangin ah bangci gamtat a, mi tawh na kithuah tak ciangin ah, mi tawh sepkhop bawlkhopna i neih tak ciangin ah bangci danin ah tuate zangkhia na hiam cih pen a thupi mahmah gamtatkhiatna ahih manin, mi picing khat i hihna pen tua panin ah gamtatkhiatna pana hong kilangkhia hi. Mi picing khat i hihna pen kampauna pan hong kizangkhia hi. Mi picing khat i hihna pen khat le khat kihona, kizopna paninah hong kilangkhia hi. Tua ahih maninah tuninah mi picing a na hi, a na zo khin, ahih kei leh a na picing mite nuntakna sungah ciaptehna nam nga gen ding hi hang. Tua ahih maninah nang picing na hiam, na picing ta hiam, na picing nai kei hiam cih pen tua kong gen thu nga teng na na ngai lecin picing i hihna le i hih lohna ei le ei hong kimusak ding hi. Nambat khatna, mi picing i cihte, leitung thu ahih phial zonginah kha sungah mi picingte pen kuate hiam cih leh na khat peuhpeuh a hoih lama a sang siamte hi. Khatvei gen pha lai ni. Na khat peuhpeuh, a piang thu khat peuhpeuh a hoih lama a sang siamte hi. Tuate pen mi picingte hi. A Mangkamin gen ni ci lehang positive mind a neite maw. Tua ahih maninah James a lian 1 a neu 2na pan 4na i simna sungah bang na gen hiam cih leh, sanggamte aw, thuhaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin na heh pau na cina, na lungso pau na cina, ci lo hi. A banah bang na ci a, lungdam nadingin na ngaihsun zaw un ci ve. James laikhak inah sanggamte aw, thuhaksa a cih tak cianginah tua haksa sungah bangteng om ding hia? Gensiatna zong om ding hi. Mawhsakna zong om ding hi. Mite phinna zong om ding hi. Mite kona zong hi kha ding hi. Tua bang dinmun na tuah uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un ci ngeu mawk hi. Kha sungah a na picing mahmah khin mite laigil ahih manin, tuninah a picing mite nuntakna hong kigen tak cianginah ei zong picinna lam a manawh a kalsuan nuam hileh hih Lai Siangtho pen i zuihzawh nadinginah i hanciam ding thupi peuhmah hi. A banah bang na gen hiam cih leh, tua bangin na omna uh hong kizenna na thuak zawh uh ciangin na kip nading uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi, ci hi ve. Tua bangin a haksatna, tua bangin a kona, simmawhna na thuak uh cianginah na picin nading uh step, na zakhan nading uh kalsuanna hi a ci hi ve. Tua ahih maninah tua bang dinmun i tuahna pen a thupi mahmah, laivuan bang hi lehang ong ding maw kia ding cih pen nangma khut sungah om hi lian mawk hi. Na on nop le nangma thu hi a, na kiat nop le nangma thu hi. Na kiat nop le thusia khat hong kipulak pen thusia tawh thukpak le thukpak le a cin nang zong a kia hi suk pah cina, tua thusia tawh na thuh maninah na lungkim ding na sa le na lungkim ngei lo ding hi. A tamzaw kammal hoih lo, negative, a hoih lo thusia lasia na lungtangah hong lut dinga, nang zong bangci bawl ding ka hiam, mi khat bangci ko leng na sa pen ding hiam cih zah donginah thusia in na lungtang hong bawm dinga, tua in na kha nuntakna kancip dinga, na kha pen tho zo nawn lo ding hi. Tua tak cianginah picinna gen vet kei o, thu nangawn ngen zo kei niteh. A tawpna biakinn nangawn pai zo nawn lo ding. A tawpna ah Khristiante lak nangawnah nungta nuam nawn lo ding. A tawpna Pasian min phatna nangawn na bilah za nuam nawn lo ding hi zen nai ve. Bang hang hiam cihleh na lungtang pen hua takah mi khat i kona thusia, thusia a sang zo khat tawh na thuh tak cianginah, a den tak cianginah a sang zo khat mang pai ding. A zing cianginah meaning a thuk theithei hong pusuak dinga, tua pen i kha thanem cih takin a thanem inah a thokhia zo nawn lo zah ding ciang donah i kammal zatte inah i kha nuntakna kancip mawk hi. Tua ahih manin a banah bang na gen lai hiam cihleh, a kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun ci ve. A cingtak i cih pen dena kammal zat tawh kibang hinah, kha sungah picinna i cih pen hi takah a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kipaisuak nadingun na ngaihsun un, ci-in ah i Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ute naute, Jesu sungah a picing nu, a picing pa na suak nuam hiam? Na lunggulh le James gen mah bangin thu haksa na tuah tak ciangin ah a hoih lamin ah sang siam in. Positive mind nei in. Bang na gen lai hiam cih leh, lungdam nadingin na ngaihsun zaw un ci mawk ahi ve. Tua bangin ah genna, kona, simmawhna, neumuhna, pampaihnate na tuah tak ciangin ah na khatsiat ngaihsun kei un. Na thangpaih ngaihsun kei un. Na lungso kei unla, lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Lungdam nadingin na lak un ci ve. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Lungdam nadingin na la un, ci hi. Mi kim in ah buaina le haksatna tuamtuam nei hi hang. I dinmun le i haksatna kibang lian lo napi in ah, ahi zong i thuakna pen kibang kim phial kha ding hi. Tua ahih manin ah tua bang dinmun le khat veivei bang ihmu lo zahkhop dinga hehna, thangpaihna na neih tak ciangin na bangci phisian hiam cih pen nakpi takin ah thupi hi. Na tuahkhak haksatnate, na tuahkhak lungsim natnate na tamkhamsak kha hiam? Mite muh theih dingin ah na kehsak kha hiam? Ute naute, kidawm mahmah ding hi hang. I lungsona, i thangpaihna, i khasiatna, i hehnate khawng, bangci dia mite muhna ah i lungsim dawksak kha lo ding hi hang, kehsak kha lo ding hi hang. I dawksak nop leh, i kehsak nop leh a hoih lampang, mite thangah nading, lungdam theih nading, mite thapiak theih nading, ahih kei leh mite information thu hoih tuamtuam i khahkhiat leh tuate a tam theithei khah lehang thupi hi. A tam theithei kehsak lehang phamawh lo hi. Ahi zongin ah i tapkhapsak lo ding, i kehkhaksak lo ding pen bang ci leh thusia lasiate le ei i mimal khansana le hehna thangpaihna khawng i khahkhiat tak ciangin ah tua in ah i dinmun, i kha dinmun hong gen lian mawk ahih manin kha sungah i picin theih nadingin ah tuate kem siam ni, mate, zang siam ni, ip siam ni, ahih kei leh zatdan siam ni ci-in ah kipulak nuam hi hang. A nihna ah kha sungah picinna i cih pen bang hiam cih leh midangte kisapna phawk thei. Midangte kisapna a phawk thei mite pen kha nuntakna sungah, leitung nuntakna sungah mi picingte na hi mawk ahi ve. Johan Masa lian 3 a neu 17na sungah, mi khat hau mahmah henla a Khristian mipih a cimawhte mu napi-in huhna bangmah pia nuam kei leh, bang hangin amah in Pasian ka it hi ci thei ding ahi hiam, na na ci hi ve. Khristian thu pen, i Khristian biakna pen itna a bulpi hi a, itna i neih leh piakkhiatna tawh kizom lian hi. Tua tegel pen a ki-unau ci ding hiam, a kitaisan thei lo, a paipaina uh ah a tonkhawm hi mawk ahih manin ah, itna omna munah piakkhiatna zong om hi lian mawk hi. Hong it mahmah ing ci pong in ah piakkhiat nopna lungsim i neih kei leh bel itna taktak nei zo lo cihna hi mawk ahi ve. A diakin ah tua lockdown sung ei Malaysia omte bang ngaihsun lehang, kha thum kha li val bang na sem thei lo hi hang. I khasumte nangawn ne ni ci leng kha khat ta bekah i zek thiamthiam ahih manin ah, kha thum kha li nuntak zawh nading kuaman a khol venvan om khol lo ding hi hang. Ahi zongin nasem a pongman i vaikuan lai sangin ah antang hau zaw hi hang. Pongman nasem a i vaikuan theih lai sangin ah nek theih mehteh mehgah hau zaw hi hang. Pongman nasem a i vaikuan theih laite sangin ah a limzaw a tuamtuam an namkim, i nek ngei loh an tuamtuam meh tuamtuam tampi tak ne kha zaw hi hang. Bang hangin ah hih bang hong piang mawk hiam i cih tak ciangin ah, a na picing khin, kha sungah a na picing khin, itna laigil a na nei khin mi tampi takte in ah hong muh tak uh ciangin, itna hong nei hi bek lo in ah, tua itna tawh a kizom piakkhiat nopna lungsim hong luan tak ciangin ah, amau zong sumkhol venvan ah hong luang hi khol lo a, kipawl in ah, kikhon thiamthiam in ah, 10, 20, 100, 200, kikhon thiamthiam a tuate hong gawm in ah, tua teng hong zek uh ciangin ah, ei kha thum kha li sung nasem lo in ah a nungta theite hi hang. Ute naute, picing mite nuntakna pen etteh huai mahmah mawk hi. I paina khempeuh ah ei kisapna vive bek mu. Van le na lak ding om leh, van le na san ding om leh, ei deihna bek hi lo in ah, mite in zong bang kisam hiam ci-a muhpih theihna pen Khazih sungah picing mite nuntak zia hi mawk ahi ve. Tua ahih manin kha sungah a picing mite nuntakna, itna tawh kizom piakkhiatna ahih manin ah, ute naute, tuni in ah nang na vengte kisapna na phawkpih kha hiam? Na vengte i antang bei na theihpih hiam? Tuni in ah na sep zawh ding om leh antang ip khat, ci tho khat tho nih nangawn i piak theih ding pen thupi peuhmah hi. 100, 200 hi pah kei, a tul a sim hi pah kei. Antang huan khat nangawn in man nei hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah hih lockdown sung bangah, a diakdiakin ah hih Kota Damansara ZCA pawlpi bang inn sam ding nangawn pen a somtangin ah hong kipia ngiat hi. A sangkha pawlpi mite hon khat om hi hang. Tuni in ah Pasian hehpihna phawk thei ding hi hang. Na nu na pa hi lo hi, na sanggam hi lo hi, na khuapih na tuipihte hi lo hi. I mipih, pau kibatpih mi zong hi lo hi. Ahi zongin ah tua bang mite nangawn in ah nang hong thei ngei ta kei leh, itna, veina, lainatna hong guan in ah, an nek tui dawn bek hi lo in ah, a sum mahmah nangawn tawh na inn sam ding hong sik, i inn sam ding hong pia cih mawk pen, tua itna nang tung bekah beisak lo ding hi teh. Tua itna nang zong bangci leng ken zong mi a cimawh zawte panpih thei ding ka hiam ci-in ah, en zong i san thuphate a tawm le a tawm danin ah, a tam le a tam danin ah i hopsawn theihna pen Khazih sungah, kha sungah picinna hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. A thumna ah picinna, kha sungah picinna i cih pen daihna a bawlte hi ci. Manglai in ah peacemaker. Daihna a bawlte. Leitung i cih pen nidangin zong gen ngei hi ni hang. Satan i gam ahih manin ah, Satan gamah tazavuan lo ah a teng mite hi hang. Tua ahih manin Satan in ah hong buaisak in ah, Satan in ah hong suknawk, hong tonawk in ah, khat le khat hong sutuai in ah, khat le khat i mawhna hong kizongsak in ah, kitelsiam lo a, khat le khat kilaigawp dingin ah, khat le khat a kikhenzak dingin ah Satan in ah hong bawl tawntung hi. Malaysia gamah tazavuan lo in ah om hi hang. Tazavuan lo in ah na sem i hih manin ah, gam mite in hong bangci bawl hiam, gam mite in ah hong bangci siasan hiam cih pen kei sangin ah a thei zaw tampi om ding hi hang. Nang hong kihopih zia le gam mi veve, Sente a kihopih zia, gam mi veve, Kalate a kihopih zia, gam mi veve, Malayte a kihopih zia, nang le kei hong kihopih dan tawh kibang ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ute naute, tua bang buaina le haksatna a kituak hi a, tua bang simmawhna lakah a kiom hi a, Satan in zong thu um mite sungah khat le khat kammal mal khat mal nih tawh kitelsiam lo a, pawl bang tai liang dingin ah Satan na hong sem hi. Kammal khat tawh na sianu na siapa bang mudah ding khopin ah na lungsimah hong sinsosak nuam ding hi. Kammal neucik khat tawh na ompih lawm le gualte telkhial gawp dingin ah Satan in ah hong na thangsiah tawntung hi mawk hi. Tuni-in ah tua bang dinmun i om khak leh, Bitna, daihna i bawl theih leh ei pen kha sungah picinna sungah a kihelte hi hang. Halleluiah. Neuci khat buaina a piang thei ding ahih leh zong, bangci leng kuang ding lampang na ngaihsun lo zaw in ah, bangci leh sumit thei ding, bangci leh sanmit thei ding, bangci leh hih thu maimang thei ding cih lampang in ah a na vaihawm mite pen peacemaker na hi mawk hi. I vengte khat le khat kitawng hi. Tua khat le khat a kitawng pen nang khat na va panpih lian le a langte in ah hong telsiam lo ding hi lian hi. Tua bang dinmun i tuah tak ciangin ah eite khat lamah a pang ding hi lo in ah, bangci leh hih a kitelsiam lo mi nihte kitelsiamna nei thei ding hiam ci-in ah a laizang vuah, bitna, daihna, kitelsiamna, peacemaker i hih ding pen nakpi takin ah thupi peuhmah hi. Matthai a lian 5 neu 9na sungah bang na gen hiam cih leh, kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi, na ci hi ve. Thupha ngah mi ahi dingte kua hiam cih leh, kilem nading hanciam mite ci hi ve. Khat le khat a kitawngsakte ci lo hi. Khat le khat a kimudahsakte ci lo hi. A kimudah mi a om leh zong tuate kilem nadinga a vaihawm mite pen thupha ngah mi hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah na ciamteh lian mawk hi. Tua ahih manin ah James a lian 4 neu 1na sungah zong bang na gen hiam cih leh, note lakah a om kitotna le kilaina koi panin hong piang ahi hiam? Deihluatna lungsim na neih manun note pum sung a kitoktok niloh ahi hi, ci. Eite sungah, i minam sungah, i nasepkhopna sungah i kitoktokna, i kibuaibuaina a taktakin a bang hiam cih leh deihna lungtang i neih man hi. I Lai Siangtho in ci hi ve. Deihluatna lungsim na neih manun a ci hi ve. Deihluatna kei a ding, kei a ding cih lungsim bek na neih manun note sungah kitelsiam lohna, kipawl theih lohna, kikhenna piang hi a na ci hi ve. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah hih kammal limtakin ah i ngaihsut ding pen thupi peuhmah hi. Mi picing i cih mite, kha sungah picing a kalsuan mite pen, den-in ah nambat nihna gen khin hi hang. Midang kisapna a phawkte ci hi hang. Kammal dangin ah gen ni cih leh midang a masakte, mate. Tua ahih manin ah ngah nading a om leh zong aman ngah masa hen cih bang lungsim lampang i neih theih pen picinna hi ve. Nek ding hong kilui leh zong kei a tam ne zaw, kei a tam ngah zaw cih lampang sangin ah, aman ne masa hen, aman tang masa hen, aman la masa hen cih lampanga ki-ot theihna pen picinna hi mawk hi. Tu laitakin ah i Zogam, i Kawlgamah kiteelna vai tawh thu tampi tak piang hi. Mekuang lui nuam tampi tak zong om lamza hi hang. Tuate sung panin ah ka simkhak pawlkhat bang hiam cih leh, i vekin ah mekuang i lui ngeingai sangin ah ki-awn siam lehang i minam a dingin ah khantohna om zaw ding hi, cih thu a gen zong tampi tak ka mukha hi. Ute naute, picinna i cih pen mi a awn siamte, panmun a pia siamte, ama a ding nangawn nang la masa in a ci ngamte pen mi picingte ahih manin ah tua banga a awn siamte guallel ngei lo ding hi. Tua banga a awn siamte ni khat ni ciangin ah panmun hoih a ngah dingte hi, mi thupi dingte hi mawk hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin thumna i gen bang hiam cih leh daihna a bawl mite i ci hi. Tuni-in ah i panmun ciat kibang lo ding hi. I panmun ah zong a sang zaw deuh om ding a, a niam zaw deuh ki-om kha ding hi. A sang zaw deuh ten zong i panmun pen limtakin ah i zat siam ding thupi a, i nuai-ate, ahih kei leh i lawm i gualte i power zangin ah deih banga hei ziauziau ding zong na hi khin khol lo hi. I hei ziauziau leh i kipawlna a dingin ah thupha a suah nadingin ah i hei zawh leh tua pen thupi hi. Ahi zongin ah tua hi lo-in ah kitelsiam zawh het loh nading khopin ah i hei khak leh tua zong hih pen daihna a bawl hi lo in ah, bangci dia kitelsiam loh nadingin ah a pan zong kisuak thei ahih manin, bang mun bang mun ah i om ahi zongin ah tuni in ah tua zong limtakin ah i zatsiam ding nakpi tak thupi hi. Thessalonika lian 4 neu 11na sung bang na gen hiam cih leh, tuma kong gensa uh mah bangin kamtam nuam se loin hoihtakin om hithiatna, no tawh kisai thu bek ngaihsutna, note nuntak nading, na nasep nading uh hanciamin nei un, hanciamin nei un, ci hi ve. Hih takah a thupi khat bang hiam cih leh, kamtam nuam se loin hoihtakin om hithiat un, ci hi ve. I kamtam luatna pen kitawk buaina hi tawntung hi. Pau loh dingpi i paukhakna pen i buaina hi tawntung hi. Gen loh dingpi i genkhak pen i kitelsiam lohna hi tawntung hi. Tua ahih man ute naute, tuni in ah Zomite sungah i picin theih nadingin ah i kam mahmah zong limtakin ah kikepsiamna, i gen le thuhoih pulakna, mite thapiakna, kilem nading, mate, kilem theih nading, gal le sa kineihna om leh zong tuate bangci leng sat mit thei ding cih lungsim tawh i kam i mukte i zatsiam ding pen nakpi tak thupi hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Roma lian 12 a neu 18na sungah, a hih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem nadingun hanciam un, ci. A hih theih laiteng mi khempeuh tawh kilem nadingin hanciam un. A nuai-ah thu manpha tampi tak om suk lai ding hi. Bang hangin ah kilem nadingin hanciam kul hiam? Kilem nading a lunggulh a hanciam mite bang thupha in luah ding hiam? Bang thupha in zui ding hiam cih pen Lai Siangtho sungah mun tampi ah thupha na na om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, kilem nading i vaihawm a ahih leh a picing nuntakna, i kha mahmah zong picinna sungah a kalsuan hi hang ci-in ah kipulak nuam hi hang. A lina, lungduai zawhna. Ma, lungduai zawhna. A haksa mahmah, haksa ka sak mahmah khat hi. Mi kim a ding zong a baih lo thu khat hi. Ahi zongin ah a manpha mahmah khat ahih manin ah Pasian kammal i simna James lian 5 sungah bang gen hiam cih leh, a neu 7na panin ah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Topa hong pai matengin lungduai takin om un. Lungduai takin om un. A banah, lokhote in zong a lo panun an a ngah theih nadingun lungduai takin khuapi guah le tukguah ngakna, a na ngakna thu thei un. Note zong na lungduai un. Topa hong pai ding hun nai ta ahih manin na lungsim uh na thahatsak un. Tua kammal sungah lungduai un cih pen mal thum bang na kigelh hi. Bang tawh na genteh hiam cih leh, Paul in ah lokho mi khat tawh na genteh hi. Lokho pa khat in ah a khaici limtakin ah meh le buhte, mehte mehgah, ankungte a at theih nadingin kha khat sungin ah piang thei lo hi. Tua a khaici gah a at theih nadingin ah hun thum hun li bang ngah kul hi, season thum li bang ngah kul hi na ci hi ve. Hun phalbi hun om ding a, khuakhal hun om ding a, tuk hun om ding a, tua bangin ah hun kibang lo nam thum nam li bang tua khaicite in ah hong nawk toh tak ciangin picing takin ah mehte mehgahte ki-at thei pan hi na ci hi ve. Tua ahih manin hih takah bang hong gen nuam hiam cih leh, na khat peuhpeuh lungduai taka ngak zawh ding ahih zia hong pulak ahi hi. Zing ciangin ah tuni-a i tuh khaici pen zing ciangah at pah cih bang om thei lo hi. Tuni-a i tuh vaimim pen kha thum kha li mah a tawm pen i ngak lo in ah ki-at thei lo, kila thei lo ahih manin, tuni-in ah innkuan a dingin ah i kisap om ding hi. Mimal a dingin ah i kisap om ding hi. I thungette i ngah pah om ding a, i ngah pah loh zong a tamzaw tham om ding hi, om ding hi. Tuni-in ah tua bang dinmun i om zenzen leh thanem lo ding hi hang. Thessalonika masa lian 5 neu 17na sungah zong Thu ngen ni lo un. Mate, tatsat lo in ah thu ngen un, ngak un cih kammalte na kigelh hi. Tua ahih manin ah tuni-in i Lai Siangtho simna ah lungduai un, lungduai takin om un cih Pasian kammal in ah lungduai nading thumvei bang hong gen mah bangin ah ei zong kisin in ah i nasepna ahi zongin ah i maban khat peuhpeuh ah tuni-in ah kisihbawl sawm loin, ngak zo loin ah, kiseihpiasak loin ah, ngak zo loin ah, zu le sa tawh kidiah loin ah, i kisapna om bangbang thungetna tawh Pasian hopih ding hi hang. Thungetna i cih pen Pasian tawh kihona hi ve. Tua ahih manin na kisapnate na pulak tak ciangin ah i ngah pahpah lote zong hong dawng lo hi lo a, hong dawnna hi zaw ding a, tua ciangin ah pawlkhatte ngak lai in cihna tawh hong piak nai lo zong om ding hi. Tua ahih manin ah lungduai zawhna, ahih kei leh ngak zawhna, ei hun lopi khawng a kipumpiak phei hi lo in ah ei hun ding limtaka ngak zawhna pen Khazih sungah picinna hi. Kha nuntakna sungah picinna hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. A tawpna bang gen nuam hiam cih leh, kha sungah picinna i cih pen bang tawh kilang hiam cih leh thungetna hi. Thunget hanciamna, hih pen picinna i kal khat, picinna a picing mi khat i nuntakna sungah zat loh a phamawh a thupi mahmah nam khat ahi hi. I gen mah bangin ah thungetna pen Pasian kiang thugenna, Pasian kiangah pulakna, Pasian kiangah i lungdamnate kohna, Pasian kiangah i lungkhamnate kohna, tua ciangin ah Pasian kiang panin ah i deih i kisapnate zong ngetna ahih manin ah tam semsem i pulak zawh leh, tam semsem i pulak zawh leh i Pasian a lungdam hi mawk ahi. Kihona i cih pen ki-itna hi. Kihona i cih pen mavanna hi. Nupa khat nangawn ni khat kiho kei lehang Satan in a lianzaw nang sem hi. Kihoho in ah kithuahthuah lehang ki-itna lian semsem hi. Nungak khat le tangval khat kingai pen kingai mahmah ahi sam hang, ni khat ni nih kiho kei le uh, a lungsim vuah ama ummawh thu pawlkhat lut in ah kitelsiam lohna piang a, kikhenna dong piang thei. Tua ahih manin ah thungetna i cih pen Pasian tawh kihona ahih manin, tam semsem Pasian na hopih leh a tam semsem itna a ngah ding hi ci-in ah, tam semsem Pasian kiang na kiko leh Pasian lungdam semsem ding a, ama i maipha ngah semsem ding cihna hi mawk hi. Elijah in ah Pasian hopih a, guah zuk loh ding thu a nget tak ciangin ah kum 3 sung guah zu lo hi. Tui khempeuh kang ding hi ta, lei khempeuh khang khin ta ahih manin ah Elijah in ah thu hong ngen leuleu a, thu hong nget tak ciangin ah guah hong zu leuleu in ah leitung pen tui tawh nip kik in ah, leikhang teng bei kik in ah, khaici teng hoih kik in ah, ankungte hong piang kik mawk hi. Tua ahih manin Elijah in ah Pasian pen hong pia thei Pasian hi. Pasian vangliatna, Pasian septheihna up cihtak um in ah, Pasian muanna tawh hopih ahih manin ah kum 3 bang guah a zuk lohna, a kisap ciang guah a zuk kik theihna zong Elijah in ah Pasian a hopihna hi, Pasian a muanna hi. Tuni-in ah Pasian pen ei a, nang a dingin la in, ei a dingin la in, na Pasian in la inla, hopih lecin Elijah tungah, Elijah thungetna tungtawn a na lamdang a bawl Pasian pen tuni-in ah eima Pasian hi lai mawk hi. Ute naute, tuni-in ah i pulak kammal khatvei ngaihsun pha ding hi hang. I thulu in ah picinna cih thu ahi hi. Picinna i cih pen i kum tam man a a kipicing hi lo hi. Picinna i cih pen a pualam kizepna, a pualam style, mate, i tha gol ngeingai ke a kipicing hi tuan lo hi. Picinna i cih pen, bang ai ta, picinna i cih pen, den a i gen a thumna pen bang hiam cih leh, zawhna khat peuhpeuh, mate, matutna khat peuhpeuh, sum zong dingin lawhcing ding, haupah ding, i hauh pah sang bang picinna zong hi tuan khol nai lo hi. Tua ahih man picinna i cih pen kisin tohtoh ding, i sih dong kisin ding nam na hi mawk ahi ve. Pasian in ah hong bawl a, picinna pen a pi sungin ah hong pia lo hi. Letsong piak bangin ah hong pia lo hi. Picinna pen mihing lam panin ah i zon zawh tantan a kingah ding hi a, leitunga sum zongte in ah a zon theih tantan, a zon zawh tantan sum a muh mah bangun ah, picinna i cih zong pen i zon zawh tantan a zong zote a picing hi a, i zon kei leh a kinei lo hi mawk ahi ve. I picin theih kei leh bel mite itna zong kingah zo lo kha ding hi. I picin theih kei leh kuaman zong ho nuam lo kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kei a kipanin ah i vekin ah picin theih nadingin ah a lampi kisin in ah, i neih zawh pah kei leh zong hanciam ding, dan a i gen mah bangin ah kisin ding, zon ding a Pasian hong na piak hi a, a picing mite, a zong zozo, mate a hanciam zozote pen muanna a ngah semsem hi. Tua ahih manin ah picinna i cih pen na khat peuhpeuh, haksatna, lungkhamna, lungzinnate, hehna, thangpaihnate, heh ding hi taleh, thangpaihuai taleh, a hoih lama a sangsiam, positive mai, a kemsiamte hi ci-in ah pulak hi hang. A nihna, a picing mite pen midangte kisapna a mu thei, veng le paamte kisapna, ama hih theihna lampi khat peuhpeuh tawh a panpih mite hi. Thumna, a picing mite pen bitna, daihna bawlte hi. Buaina bawlbawlte hi lo a, tua buaina khat nangawn a mitsak thei, a mitsak nuam mite pen mi picing hi ci-in ah gen hi hang. A lina, mi picing i cihte pen a lungduaite hi, a thuak zote hi, thuak zo hatna, a ngak zote, tuate pen mi picing hi. A ngana le a tawpna, tuni a dingin ah thunget hanciamna. Na picin takpi le tuni in ah thungetna na nei ngei hiam? Thungetna in ah picinna sungah a kimu thei nam khat, chet khat ahih manin, tuni-in Khazih sungah, biakna sungah bang ciang picinna kalsuanna nei ka hiam cih pen tuni-in ah kimu ding hi hang. Pawlkhatte piangthak mahmah napi-in ah, a lungduai zo lo, mate, a lungduai zo lo, ciamnuih nangawn a sang thei lo ki-om hi. Tuni-in ah ciamnuih khempeuh sang ni cihna hi lo hi. A kisapna munah ei zong nui thei ding, mate, i pianthak leh i lungsim zong pen suaktasak ding. Mi suahtakna munah, nuih nading munah nuikhawm thei ding, mate. Kawi ciuciau lo ding. Kawi ciuciau lo ding. Piangthak mahmah dan a min ah lungsim kawi ciuciau nei cih pen picing lo. Piangthak kha mah inteh, a hiang picing lo cihna hi. Tuni-in ah kei a kipanin ah ka kisap thu kong gen hi a, kei zong picing nai het lo hi. I vekpi-in ah i picin theih nadingin ah kisin ciat ni ci-in ah, tua zah tawh a kihanthawn hi ding hi hang. Topa in a kammal tungtawnin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.